Ketika orang tua itu sudah meninggal, ada tiga yang dirindukan orang tua kalau sudah meninggal. Apakah itu, Ustaz? Doanya anaknya. Jadi saya mohon maaf, anak-anaknya almarhumah, jangan hanya mengingat orang tua di saat-saat takziah saja. Jangan hanya mengingat di saat 3 hari, di saat 7 hari, di saat 40, di saat 100 hari. Tapi kalau malam itu agak-agak masagena. Tetapi ketika lepas di situ, jangan pernah berhenti mendoakan orang tua kita. Pappaseng Ogi mancaji sulu ri laleng lino manengnge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi azizin nasri, wa muyassiris sakirina li hamidi sukri, wa muwaffiqil mukhtarina lil qiyami bi amri. Ahmaduhu ala ma an'am, wa aslamu fima hakam wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Sadaqallahul azim, maha benar segala firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama yang kami muliakan seluruh keluarga besar almarhumah Ibu Hajah Karyawati. Mudah-mudahan almarhumah, begitupun suaminya almarhum, almarhumah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Yang kami muliakan Gurutta Wakil Ketua Baznas, Doktorandus Haji Hasanuddin Madinah, begitupun Koria Ibu Hajah Umi Hayati, S.Ag., M.Sos, yang kami muliakan dan kami hormati pula Pak Wakapolres pada masanya, Pak Idris, begitupun para pegawai syara, para pengurus masjid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, dan semua yang sempat hadir di tempat ini, tanpa terkecuali, tennapodo nalekke di sisinya Puang Allah Ta'ala. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jemaah takziah yang dirahmati oleh Allah. Berbicara tentang kematian, kematian itu sesuatu hal yang pasti terjadi. Iyaro amatengengnge, Pak Ibu, musti maneng tu yola. Melo togi ero tau, olokolo, tanang-tanang, assaleng makkenyawai pasti mate. Nasaba magai, Puang Allah Ta'ala sendiri puada ri laleng Korang malebbina, makkeda, "Kullu nafsin dha'iqatul maut," setiap yang bernyawa itu akan merasakan yang namanya kematian. Kematian itu biasa menimpa pada keluarga kita, baik itu saudara kita, baik itu anak kita, baik itu orang tua kita. Kenapa demikian? Ternyata ketika kita ditimpa musibah seperti ini, sitongeng-tongenna je tu Puang Allah Ta'ala melo mita iyaro atanna makkeda, "Iya atakku kalau uji tattambagi teppa'na atau larinogi teppa'na." Nasaba marommo tu nabaca pattaksi, marommo nabaca pangaji, bahkan marommo nabaca protokol yang dijadikan sebagai mukaddimah. Ayatna denre makkeda, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Aga je bettuanna iyaro ustaz tuli nabaca pangaji? Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge amatengeng, Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge atuongeng untuk aga? Melo mita makkeda niga atanna kaminang makanja amala'na. Bapak Ibu jemaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang namanya ajal, Pak Ibu, itu kita tidak tahu itu kapan kita meninggal. Iyaro yasengnge ajjala, Pak, de'na irisseng makkeda tegaki mate, uppatta mate, dan bagaimana proses kita meninggal nantinya. Sering-sering saya ditanya, Pak Ibu, ketika saya takziah, bahkan ketika saya pelepasan jenazah, aga pakkutanana sohibul musibah, kenapa bisa demikian? Deje nasenna to mateppe Ustaz, talle namoja kasi lairita alena yanu, mana tappa tiba-tiba engka kerimanna lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itulah yang kami sering ditanyakan ketika ditimpa musibah keluarga yang ditinggalkan. Kurang lebih 2-3 bulan yang lalu, Pak, saya juga pelepasan jenazah, tepatnya di Kota Pinrang. Yang meninggal itu asli orang Pinrang, namun menetap di Palu kurang lebih 30 tahun lamanya di sana. Nasaba tuli marommo bewa tanae gempa kuro Palu, Pak, Ibu. Dia jual itu asetnya, ingin pulang ke Pinrang, engkani anakna tajengi. Dalam perjalanan, dia jual asetnya hampir 2,5 M, pas masuk di Kota Polman, makalellenni kasi nasedding bapakna, pertama ka naseng rumah sakit, makalelleku sedding. Hanya 15 menit ipasanre ko bette, Pak, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka bora-borang anakna iyaro wenni, deje nasenna to mateppe. Kenapa bisa demikian, Ustaz? Deje gaga kasi lasanna, Ustaz, sipabbicara moki, siwada-wada moki, bahkan mappidokoki kasi, Ustaz, silawan ladde je kasi ya. Aga pappebalikku, Pak, Ibu, ko itanaika makkoro, memang iya tu yasengnge amatengang, tania idi rupa to matoro yasengnge amatengang. Bennengnge idi matoro yasengnge amatengang, depa to melo mita kasi tomatoatta, sulessuretta, amureta, almarhumah Hajjah Karyawati. Tapi yang namanya ajal, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika ajal itu tiba, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur. Ainama takunu yudrikumul maut, tega-tega ki monro naseng Puang Allah Ta'ala, walau kuntum fi buruji musayyadah, sekalipun kamu berada pada benteng yang kokoh. Bapak Ibu jemaah takziah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Momposi dipakkutana makkeda, Pak, Ibu. Ya alena almarhumah Hajjah Karyawati, di manakah dia berada sekarang? Kita kupas dulu kematiannya kurang lebih 2 hari yang lalu. Ketika mau dicabut nyawanya, Bu, orang yang mau meninggal, ada tiga malaikat yang mendatangi itu. Kalau kita merujuk kitabnya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam judul kitabnya itu Ar-Ruh. Ternyata orang yang mau meninggal itu, Pak, ada tiga malaikat mendatangi ketika mau dicabut nyawanya itu pas di atas kepalanya. Jadi saya mohon maaf, ada tiga malaikat yang mendatangi ketika mau dicabut nyawanya. Yang pertama malaikat Israil, yang kedua ada dua malaikat yang dikatakan malaikat rahmat. Kesemua ini, Pak, Ibu, ada semua tujuannya. Engka maneng tujuanna iye matu ketika rohnya sudah dicabut. Makanya malaikat maut itu rata-rata dia mencabut nyawanya itu pas di atas kepala. Makanya kalau ada orang yang meninggal, magi je namate tauwe, Pak, Ibu, nacenga pakkitanna. Ternyata kata Nabi itu, fajalasu, sejak dia memandang, dia melihat rohnya itu keluar dari tubuhnya. Jadi biasa gitu, Pak, Ibu. Ibu? Ibu? Tuh ini tertinro. Oh, fokus, Ustaz. Ternyata itu biasa kita lo minta to ipamada, nacenga pakkitanna, makkeda memang Nabitta, sejak dia memandang, dia melihat keluar rohnya dari tubuhnya. Hanya salah satu yang diajarkan oleh guru kami, Gurutta Profesor Doktor Rafi Yunus Maratang dari As'adiyah Sengkang, pimpinan Pondok Pesantren As'adiyah pada masanya, yekko loko mita nak to ipamadang namate ko yolomu, sapuru jero nange matanna makkada, "Bismillahi ala millati ala sunnati Rasulullah," itu sebanyak tiga kali. Jadi ko de tapala iyaro, Pak, tabaca bawang niro makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tapala mo, Ibu? Aga natu ko de tapala. Dibaca iyaro, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," itu sebanyak tiga kali. Makanya kalau ada orang yang mau meninggal itu, Pak, jangan jauh-jauh kepada orang menjelang sakaratul maut. Karena orang yang mau meninggal itu sangat mengharapkan itu keluarganya, anak-anaknya yang terdekat itu aja kasi musalaika. Melo matu lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya kata Nabi, "Lakkinu mautakum la ilaha illallah." Bisikkanlah, pandulah, pagguru iya tennangnge to melo mate, wade makkada la ilaha illallah. Kalau dia sudah mengucapkan la ilaha illallah, Pak, aja na tapakkolingi. Karena kenapa? Kalimat yang harus diucapkan terakhir, degaga kalimat sangadinna la ilaha illallah, degaga puas sangadinna Puang Allah Ta'ala. Itulah kita kelebihannya agama Islam, Pak. Tidak ada agama dunia ini, saya mau mohon maaf, tidak ada agama di dunia ini yang menyebutkan Tuhannya kalau mau meninggal kecuali agama Islam. Maka bersyukurlah kita, Pak Ibu, lahir dalam keadaan Islam dan insya Allah kita akan meninggal dalam keadaan Islam. Amin. Bapak Ibu jemaah takziah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga dia tujuanna sitongenna tema takziah? Mopposi dipakkutana makkada. Tujuanna tema takziah, Pak Ibu, dari kata takziah itu azza yu'azzi. Menghibur orang yang ditinggalkan. Tolle kasi melo siraga-raga kasi anakna alena almarhumah Hajah Karyawati. Makanya itu, Pak Ibu, magi Nabitta namalewa-lewa bahkan sampai tiga malam, maronno tu Nabitta tuli mattekka siwali bola kasi lo pasabbara itu keluarga yang ditinggalkan tetangganya. Jadi, de to nakkada maccarama, Pak, yasengnge mattakziah. Dari kata azza yu'azzi, tolloi pasabbara kasi wija-wijanna appona alena almarhumah Hajah Karyawati, itu termasuk bertakziah. Iya. Apalagi kalau tuju kiamatengeng, Pak Ibu. Kami juga pernah merasakan kepergian adik kami 3 tahun yang lalu, kurang lebih hampir 30 tahun. 30 tahun kasi umurna namate, dia kena penyempitan jantung, malamnya kena sesak dan disuruh pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya 1 bulan, Pak Ibu, saya tidak terima acara takziah. Setiap saya melihat umbul-umbul warna putih, tanda-tanda maputih, tuli maddunu-dunu, marunu-runu kasi mataku. Pas 1 bulan itu ketika saya khutbah di Cura-Cura, tepatnya di Tiroang, engka koro jenazah ri tujunna imonri, pas matanre mimbarana lawita iyaro nange jenazah, bahkan diumumkan oleh Pak Imam, makkeda melo sempajangi to mate, koniro pappangaja makkeda, namo iko matu ustaz mate to. Saya sering takziah orang, Pak Ibu, dan saya ditakziah. Dan luar biasa itu ko natujuki amatenga keluargata. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada anaknya yang dikatakan Ibrahim umur 18 bulan. 18 uleng kasi anakna yero Nabitta yasengnge Ibrahim, de namelo terri Nabitta naperrengi. Maddunu-dunu kasi matanna Nabitta. Ini seorang nabi. Makanya kalau ada orang yang meninggal, Pak, itu jangan meninggal keluarganya, jangan dilarang menangis. Yang dilarang itu hanyalah dua. Jaga lisan kita dan jaga tangan kita. Aja ki nengka kaleccu-leccu, magi kasi nale tomatoakku kasi alena almarhum Hajah Karyawati. Tidak boleh diucapkan hal seperti itu. Karena kenapa? Itu tidak menerima ketetapan Allah. Maka sangka baik kepada Allah, jangan pernah sangka buruk kepada Allah. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Kadang muaseng maja ri sesemu, tapi makanja to ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kadang muaseng makanja ri sesemu, tapi maja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala tomatoatta, sangka baik kepada Allah, Allah pasti punya perhitungan yang lebih tepat. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu yang kedua, tujuan kita takziah malam ini, melo tuli irampe decenna alena almarhumah Hajah Karyawati. Nasaba makkeda Nabitta, "Uzkuru mahasina mautakum." Barang siapa yang meninggal diceritakan kebaikannya, Pak Ibu, maka berguguran dosanya itu orang yang meninggal. Jadi nigi-nigi tau mate naseng Nabitta, natuli rampe deceng iro nange alena almarhumah, maka berguguran maddunu-dunu dosana itu tau mate. Luar biasa anaknya almarhumah, Pak. Keppigoi makkue. Aga je tujuanna sitonganna, semata-mata kasi sarekkuammengngi kasi engka millau doangengngi tomatoakku, sarekkuammengngi kasi engka mana kasi rampe-rampe decenna tomatoakku, nah, sehingga diberikan tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita hidup di dunia, Pak Ibu, pakanjaki memang ni ero tanah-tanahta selama kita hidup di dunia. Pakanjaki carata mabberekkada lao padatta rupa tau, supaya ko mateki narampe decekki tauwe. Tapi ko makossaraki mabbicara lao padatta rupa tau, boleh jadi orang yang dihina itu alena matotu matu massempajangiki ko mateki. Betul atau tidak, Ibu? Boleh jadi orang yang dihina itu alena matotu matu muleki ko mateki. Dan boleh jadi orang yang dihina itu alena matotu cado-cado ko mata sete nawata ikasi limanna. Aga parilloanna, addampengi sininna atassalatta iya Puangnge. Saya sering sampaikan dalam ceramah saya, Pak. Aja ki je nengka namakossara mabbicara lao padatta rupa tau. Sakka metto je tau tu, Pak, Ibu. Ibu. Bu. Eko mabbicara liwe passena ko kenapa? Itu kan ko bali bolata, Ibu. Alhamdulillah. Aja je nengka namakossara mabbicara. Saya teringat dosen saya, Pak, waktu kuliah di DI. Saya di Sidrap. Makkeda dosekku ro, Profesor Doktor Anton almarhum. Iyatu nak, iya ko makossaraki mabbicara lao padatta rupa tau. Pada laona siddie botolo. Na iyaro nange botolo e rappai na maccabbu, tabbura iyaro nange. Namo mulai mitu nange kaca tetap to berbekas. Begitulah yang namanya manusia. Jangan pernah berkata-kata kasar kepada orang lain, Pak, Ibu. Bu, Bu, tegabung beta. Mega. Tiga, Ustaz. Ibu, Ibu. Mesti salah mabbali bola na cilaka-cilakai tiga ro. Betul? Mau baca salama bali bola. Bola sukarina itu lettu bola. Lemmu nyawana majjuju batu lalu baju bolata asa bombe itu siwali. Betul atau tidak, Ibu? Betul atau tidak, Ibu? Berarti ini kan akan aku. Tabe. Ini kan jangan lupa celle-celle ini kau tengah beli bola. Nah, alena almarhumah Kasih Hajah Karyawati ini makanja mi tanah-tanahna. Saya tidak pernah tanyakan apakah ini orang baik. Saya tidak pernah melihat beliau. Saya tidak pernah mendengarkan suara beliau. Saya tidak pernah bertatap muka beliau. Salah satu tandanya itu orang baik, engka manengngi bali bolana cado-cado lo bolana marengkalinga takziah. Seandainya tu maja almarhum, almarhumah, pasti dia kami lo rapat ri laleng monroi. Tapi makanja mi kasena alena almarhumah, maka apa kata Nabi? "Uzkuru mahazina mautakum." Iya. Ibu. Bu. Oh, Bapak. Itu aja nomor dua aja, Bapak yang menonton Piala Dunia itu. Masya Allah. Sama malam-malam lagi Italia Jerman. Itu tadi. Ya, tambah saja. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkoniro nangi wija-wijanna almarhumah. Cuman ada tiga pesan saya di tempat ini. Ketika orang tua itu sudah meninggal, ada tiga yang dirindukan orang tua kalau sudah meninggal. Apakah itu, Ustaz? Doanya anaknya. Jadi saya mohon maaf anak-anaknya almarhumah, jangan hanya mengingat orang tua di saat-saat takziah saja. Jangan hanya mengingat di saat 3 hari, di saat 7 hari, di saat 40, di saat 100 hari. Tapi kalau malam itu agak-agak dari situ masa kena. Tetapi ketika lepas di situ, jangan pernah berhenti mendoakan orang tua kita. Bagaimana, Ustaz? Ya, papuraki massempajang, tawata i limatta, kiringangi surah Al-Fatihah atau matotta. Karena orang yang meninggal itu, Pak, sangat mengharapkan doanya itu anak-anak yang saleh. Engka kada lelena, Ustaz, engka. Icalle tomatoa ri laleng kuburu, maka bertanyalah ini orang yang meninggal, "Lima taqifu min darbik?" Dia bertanya kepada malaikat Munkar Nakir, "Lima taqifu min darbik?" Eh, malaikat, assuwenni tu rimucallaka, assuwenni tu rimubampaka. Kenapa malam ini berhenti hukuman ini? Apa jawabannya Munkar Nakir? "Kaifa yadribu fa wastaghfarallah." Bagaimana saya menghukum kamu, sedangkan anakmu beristighfar, engka anakmu makkuallahu, engka anakmu massikkiri, engka anakmu mattaksiah, engka manengi bali bolamu millau doang, passabaranna wija-wijammu, sehingga dosamu diampuni oleh Allah. Ya. Lalu yang kedua, yang dirindukan orang tua itu kalau sudah meninggal, ya sedekahnya anaknya. Engka malanta-lanta wija-wijanna, appona madeceng-deceng, jangan pernah lupakan orang tua, Pak. Karena kenapa? Sangat dirindukan itu orang tua, Pak, kalau sudah meninggal, sedekahnya anaknya. Kepada siapakah, Ustaz? Yang paling bagus itu kepada yang membutuhkan. Engka ko tu anak yatim, Pak, Ibu. Ko tu kasi anak bibi e, mateni ambo'na, indo'na, makanja ladde tu sidekkai. Ustaz, tegana je tujunna kasi, deto gaga kue. Kalau mau ki bagus, Pak, Ibu, ada beberapa lembaga zakat itu, infak dan sedekah, salah satunya gurutta ada di tempat ini, wakil ketua Basnas, selain juga ada anggota Paskas. Ko meloki patama, Pak, Ibu, passidekkata, ko banna rata patama, alena pa patterusangi, Ustaz. Maka sampai pahalanya, Pak Ibu. Apa kata Nabi? Orang yang sering menyantuni anak yatim, nawata limanna Nabitta nappa napenre lima fajjello na jari tengngana. Ana wa huwa kahataini fil jannah. Barang siapa yang sering menyantuni anak yatim, saya dan dia kahataini fil jannah. Napasirapekeng lima pajjello'na Nabitta sibawa jari tengngana, battuanna ada ro, Pak, de'gaga parello'na matu assari monri, Pak Ibu. Iya. Luar biasa, Pak Ibu. Ada kisah ini, karena Nabi itu sangat mencintai anak yatim. Polena makkatobba lapor Nabitta, ketika Nabi melintasi beberapa anak yang sangat bergembira, tiba-tiba kasi engka anak-anak nita Nabitta, purana nangi iyaro silellung-lellung mario nana, engka to anak-anak di bawah pohon ketapang, tuli cannunnu kasi bawang, lera-lera matanna mita sibawa maccule. Maka Nabi mendekati tadi anak yatim itu, "Magi nak de malo mucado-cado ko? Magi de malo mugabung siba-sibammu?" Makkeda kasi nangi anak yatim e, Pak Ibu. Masiri ka kasi mabbaju baru maneng ita iya, kasi de wabbaju baru. Lalu Nabi mengatakan, "Kemanakah bapakmu?" "Bapak saya meninggal bersama engkau Rasulullah pada saat perang Badar." "Kemanakah ibumu?" "Ketika bapak saya meninggal, lalu ibu saya menikah, mallakkai kasi naseng indokku nasalaika." "Kegi lo naseng sura-surammu?" "Saya lo Sabatangkara, degaga kasi sura-surakku." Maka Nabi, Pak, menangis sampai basah pipinya. Nakaddaui ero nangi anak-anak, dia mencium keningnya. Lalu dia katakan, "Hari ini ialah sayalah bapakmu, ibumu ialah Siti Aisyah, pamanmu ialah Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dan bibimu ialah Siti Fatimah Az-Zahra. Hasan dan Husain ialah saudaramu." Apa pesan saya di tempat ini, Pak Ibu? Engka maneng kasi anak-anak marejji ko tu. Berapapun itu, Pak, kemampuan ta, le kemmo-kemmo sidekkaganya. Karena kenapa? Saya mohon maaf. Iyaro matu assari monri pale. Yakko engka matu assari monri tau, na engka bali bolana ko tu anak-anak, bibu de nengka najampangi ro nanae, ternyata natanaiki matu assari monri Puang Allah Ta'ala. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Itulah orang yang menghardik anak yatim. Bu, Bu, saya ditanya kemarin di Urung 2 malam yang lalu, tega yaseng anak yatim, Ustaz? Sedangkan tomatoa umur 50 tahun. Mate ni je naseng ibu, amboku sibawa indoku anak yatim kaga sana. Maka yang dikatakan anak yatim itu belum balig. Ya, kebalikan itu, Pak Ibu, tania anak yatim asenna. Di, pasti kapo ri laleng onrangi mate ni indo na ambo'na. Bagaimana hal seperti itu, Ustaz? Apakah tetap disedekahkan? Tena marigaga sedekah, Pak. Sebab itu ko mate ki matu, Pak Ibu. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Sekiranya engkau mengembalikan aku walaupun hanya sedetik saja, bennengnge kasi tapalisuka cinampa Puang, meloka lisu massidekka wa akun minas salihin, melo napakanjaki ampe-ampe. Ibu, Ibu, meloka makkutana, itu to macai, Ibu. Janji, Ibu, ah? Iyaro ko mate ki matu, Ibu, niga je pake ulawetta? Ibu, niga pake ulawetta? Makkunrai tana orang mette di monri sas. Artinya apa? Itu waramparatta isalai manammo. Naturi paggompo-gompo iyaro nangnge waramparangnge, Pak Ibu, ternyata kita akan tinggalkan. Lalu pekko pale carana iyaro, Ustaz? Najedding iyaro waramparangnge maccio matu assari monri. Yako mate ki, ipaddiolo memanni sebelum kita meninggal. Tegana iyaro, selama kita punya harta, keluarkan zakatnya, Pak. Ko de nagenna sipassekkereng iyaro agaga, passui passidekkana. Ustaz, pekko je carana te massidekka? Yako napagguru guru saya, Pak, di Belawa, iyatu kanja'na ko to massidekka, to mannia, Pak, Ibu, Ibu. Oh, Ibu, to mannia. Terkadang tu idi agaga, kurang afdal sebenarnya kalau kita bersedekah tanpa niat. Kalau kami dulu yang diajarkan oleh para guru kami, iyaro naseng nakko meloko massidekka, anniat ko. Kemmo-kemmo ki doi, Pak, Ibu, atau lo masigi e, Masjid Kolam Hijau, niakangngi nangka anakta melo lo sappa jama ko Morowali melo sompa. Sedekahkan, niatkan karena itu, Pak Bu. Itu akan dimudahkan oleh Allah. Saat pikuni pole kalau Ustaz. Itu boleh perbanyak bersedekah, Pak Ibu. Ketika kita memperbanyak sedekah, maka kita akan diperlihatkan nanti di kemudian hari, Pak Ibu. Iya manenna matu tanah-tanahmu ipajjejero ku sininna passidekkamu. Pura deni nalollo laba sininna iyaro waramparangnge, Pak Ibu, semua harta yang kita infakkan, sedekahkan di jalan Allah, maka itu akan diperlihatkan di kemudian hari. Walaupun itu sebesar zarrah, Pak Ibu. Ya. Lalu yang ketiga, yang dirindukan orang tua itu kalau sudah meninggal, ialah akhlaknya anaknya. Makanya ampe-ampena anakna almarhumah Hajah Karyawati, insya Allah, maka selalu mengalir pahalanya kepada orang tuanya. Ina nakkeda Nabitta, "Khairun nas ahsanukum khuluqah." Sebaik-baik manusia itu ialah baik akhlaknya, sipukessi-kessingi siddi rupa tau, iyanaritu makanjai ampe-ampena. Bapak Ibu jemaah takziah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi di tomatoa, Pak Ibu, siddi anak-anak, de' itu naille mpala pappedecenna tomatoatta. Makanya kalau masih hidup orang tua, Pak, sering-sering datangi rumahnya orang tua. Pada alena almarhumah Kasi Hajah Karyawati wija-wijanna yang dulunya siraga-raga, sipakarera, sipabbi kacawa, iya makkokkoe kasi dena nagaga kasi nita mi cawa-cawa cabberu tomatoanna ko yolona. Sering-sering datangi rumahnya orang tua. Nasaba engka nengka matu wattu meloki mita tappana, fotona mani maddekke Pak Ribu Rahim. Engka nengka matu kasi wattu meloki sapu-sapu limanna ero mapecae makkaripu e. Batu nisanna mani ko kiburu le karawa. Bu, Pak, sering-sering datangi rumahnya orang tua. Saya, Pak Ibu, wappe panjang ero lalanna sulengnge de nengka lo celle-cellengi tomatoa. Walaupun kami, Pak Ibu, agak jaraknya dari Bilau ke sini kurang lebih hampir 1 jam setengah. Ya, ko de sempat lo mitai, Pak Ibu, ketika saya pulang takziah itu saya video call. Jangan menyiksa orang tua dengan kerinduan. Ko de to mitai, mapvideo call bawang ni. Karena doanya orang tua itu, Pak Ibu, kata Syekh Muhammad Rajabbi, lebih tajam doanya orang tua kepada anaknya daripada ulama kepada umatnya. Baru tu perlu dana teman-teman. Makanya aja lalo gaga nengka patatti matanna tomatoanna karena kecewa kepadanya. Patatti mai matanna tomatoammu karena bangga. Ketika bangga orang tuamu kepadamu, maka bergemuruhlah para malaikat. Semua malaikat mendoakan itu anak yang soleh. Ibu, ada kisah nyata ini, terakhir nih, Bu. Tadi kita cakap-kado nih kita. Jadi, Ibu, terakhir ini ada kisah, Pak, tepatnya di Klaten, di Jawa Tengah. Kisah ini biasa saya sampaikan 2-3 tahun yang lalu. Ada orang dua bersaudara yang dikatakan Hausan. Hausan itu, Pak Ibu, umur 60 tahun, dia tidak menikah. Apa kusafrimanya? Apa sebab akibatnya? Passabarang na de pale na melo mabbene, nakketorangi ko nacorobiangi indona. Karena ibunya itu, Pak Ibu, dalam keadaan lumpuh, dalam keadaan sakit di dalam rumahnya. Yennangnge Hausanne, de namelo mabbene. Tapi adiknya itu dia menikah merantau di kampungnya orang. Ketika 20 tahun kemudian, madeceng-deceng nangnge mattuju-tuju kampungna ri kampungna tauwe, lisu kampungnge melo mala indona. Kedatangan saya di sini ada dua hal. Yang pertama, saya datang di sini untuk menjenguk saudaraku ialah engka Hausan. Nakadai dona. Yang kedua, kedatangan saya di sini untuk mengambil ibu kita. Macella tappana Hausan, Pak Ibu. Apa yang dikatakan Hausan? Tabe ndi, maje namelo ko mala indo, na ulle mompa mpoboi. Ulle mompa mpaduai, saya masih mampu untuk menafkahi ibu kita. Apa kata adiknya Hausan? Deng, metta ladde ni ko naseng mupiare, lelakku si naseng piare. Masya Allah, Pak. Nassilagai tomatoanna. Iya mo yang kalinga ko kampung nanti nassilagai ni orang perana tomatoanna. Betul atau tidak, Ibu? Dan saya mohon maaf, Pak Ibu, makkeda Hausan, ala maneng moi ndi agaga maddekke ri laleng bola. Surat tanae, surat galungnge, motoro'e, otoe, ala maneng moi. Siddi bawang aja male, aja lalo kasi mala iyaro ilaleng kamara'e. Iyanaro naksa kasi wala ketotona ri paturi tujunna paccappuranna umurukku. Maka apa yang dikatakan adiknya Hosan? Na de'ja naseng wapparelluangngi, nemiro naseng indo wapparelluang, metta laddeni naseng iko mafiarai. Maka tidak ada penyelesaian, Pak. Izin Komandan, dibawa ke pengadilan. Di sana, Pak, Ibu, biasanya harta gono gini, harta bawahan, magi nasilagi tomatoanna. Maka hakim sangat terkejut, dia mengatakan, "Yang bisa memutuskan perkara ini, datangkan ibumu." Ibunya dalam keadaan lumpuh, Pak, sisulle mepa ikasi indona, ningerrangi wettunna biccu maddenge-denge ri tujunna pali-palinna indona. Maka dia dikasih duduklah ibunya, maka bertanyalah seorang hakim, "Yang manakah yang kau pilih di sini? Anakmu hari ini memperebutkan kamu. Niga melo mappunnai, anak pertama ataukah anak kedua?" Lalu pada saat itu seorang ibu, Pak, meneteskan kedua air matanya. Dia mengatakan, "Hakim, aja lalo naseng mupakkuling itu pakkutanau. Bagaimana saya bisa memilih? Saya mempunyai dua mata. Mata kanan saya ini milik anak pertama saya, mata kiri saya ini milik anak kedua saya. Semuanya lahir di dalam perut saya. Aja lalo mupakkuling itu pakkutanau." Karena yang namanya hukum, Pak, Hausan umur 60 tahun, sakitan, pakale nangi anrinna karena mampu merawat ibunya. Terri ladde i Hausan. Lalu hakim mengatakan, "Magi je muterri ladde, nakko moro naseng anrimu monro?" "Hakim, ibu saya masih hidup-hidup di perantauan adik saya. Ketika dia mendoakan saya, saya tetap mendapat ridhonya Allah. Namun saya sedihkan, namun saya kecewa. Dan pada hari ini, tiap hari esso wenni tuli napitangnga suruga Puang Allah Ta'ala, hari ini dena kasi lawita tappana kasi indokku." Masya Allah, Pak Ibu. Itulah anak orang yang berbakti kepada orang tuanya. Jadi sering-sering datangi rumahnya orang tua. Apa kata Allah? "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Akkeda Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Aja lalo gaga musumpa sedding ya. Terlalu kemah ri dua kejadian. Ibu saya kemarin, Pak Ibu, satu minggu yang lalu, itu dioperasi matanya. Saya punya jadwal dua agenda, Pak Ibu, saya cancel. Sempat yang aja no tappero kampung nama cekko, "Ya Ustaz, ini sudah jadi pamfletnya, undangannya, kenapa di-cancel?" Makkeda kata perjanga dampang. Passabara waccarama, itulah karena doanya orang tua. Kemarin dioperasi matanya, Pak Ibu. Dia sangat menginginkan anaknya mendampinginya. Raja kammana, Pak, de tu gaga to, Pak, massessa kale. Dulu pasti, Pak. Tidak ada tu menyesal di pertama. Pasti paccappureng mi matu massessa kale. Saya mendampingi orang tua kami, Pak Ibu. Alhamdulillah, sempat saya posting, dia lihat story dan beliau minta maaf ke saya. Apa pesan saya di tempat ini? Muliakan orang tua, Pak. Saya teringat guru kami, Pak, mengatakan, nigi-nigi tau tuli jampangi tomatoanna, tuli mingerrangi tomatoanna, taingerrang to tu matu ko anakna itu tau. Nah, nigi-nigi tau de nengka najampa-jampangi tomatoanna, de nengka ningerrang-ngerrangi tomatoanna, ipakkoto tu matu ko anakna itu tau. Apalagi anak-anaknya almarhumah, Pak. Saya tidak pernah katakan apakah anaknya ini orang baik. Inilah tanda-tandanya, Pak. Dia mengeluarkan biaya untuk takziah, passadia aga-aga, serekkoammengngi kasi engka tambah-tambai appalanna tomatoanna. Ya. Jadi, mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, Pak Ibu. Saya mohon maaf, Pak Ibu. Saya ditelepon sebenarnya tadi malam gurutta Haji Hasan di Madinah. Saya di posisi di Makassar. 2 hari di sana, Pak Ibu, kami di sana. Tadi saya sempat terpikirkan oleh jadi kuratai. Karena jam 2 saya tinggalkan Makassar, nalaka macet ko Maros. Iyaro nangnge, Pak Ibu, lo baca maneng dibacaku. Sarubakku lo taro ko tujunna kilometer e, dena je ujelli kilometer. Siddi mani ba de ubaca, Ibu, doa sebelum makan mai. Bapalari ero aga-aga. Sampai-sampai anu reta, saya jamaah takbir di Parepare, izin dan Salisanna tadi, noi pale alena, purana yanange mappasijama, Allah aku salai anakku kasi monri. Lattu banaku tu aga je, sanna sore aga jako. Wewa bicara anureta. Jaling-jaling, de naga makkada ipata. Ulupai naseng uang. De naga gaga lo giris ya. Ternyata ada Pak Camat di sana pale. Elo lellung nasa de. Engka mai tu matu ustaz elo malako nak. Engka mai tu matu tomo-tomo. Engkani la jampa ni pilina, bongko ni matanna turi tarri talagaru. Tapi alhamdulillah Bapak Ibu, kersana Puang Allah Ta'ala, kami dimudahkan ini kesemuanya karena niat baik. De tu gaga jama-jama de na berhasil, Pak, asal makanjang niat. Jadi mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Kamana bicaraku tappa salah, Pak. Itu datangnya dari pribadi kami, walaupun ada benarnya itu, itu hanya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesan saya di tempat ini sebelum kami tutup, engka mana atassalanna tomatoatta almarhumah Hajah Karyawati, begitupun suaminya almarhum yang sudah meninggal, saya mewakili anak-anaknya almarhum dan almarhumah memohon maaf yang sedalam-dalamnya. Yang kedua, engka mana inranna Pak Ibu nalobeng pajai, sampaikan kepada ahli warisnya. Surah An-Nisa ayat 11 mengatakan, "Min ba'di wasiyatin yusi biha au dain." Dua yang harus ditunaikan ketika orang meninggal, tunaikan wasiatnya dan tunaikan hutangnya. Lalu yang ketiga, anak-anaknya yang ditinggalkan, kalau mau melihat bahagia orang tua di alam barzah, bahagialah juga anak-anaknya. Biasa tu engka waramparang nasalai tomatoae, aja laloki nengka silammureng nyawa. Harta masih bisa dicari, tapi yang namanya saudara, tidak ada yang dikatakan mantan saudara. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi tuklan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.